Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле йәмәғәт! Һеҙҙең менән Әнисә Муллағолова. Ялғауҙарҙың дөрөҫ яҙылышы темаһын ҡарайбыҙ. СК хәрефтәренә бөткән яңғыҙлыҡ исемдәренә ялғауҙар ҡушылғанда, аҙағына и хәрефе өҫтәлә һәм ҡалын ялғау яҙыла. Мәҫәлән, Магнитогорск, Магнитогорскиға, Томск, Томскиға, Омск, Омскиға. Әйткәндәй, ҡалаға бәйле тағы бер момент. Мәҫәлән, Сочи. Күптәр Сочилә булдым, дип яҙа, һөйләй, төп тә дөрөҫ түгел. Урыҫ йәки сит телдән ингән һүҙҙәр һуҙынҡыға бөтһә, ҡалын ялғау ҡушыла. Сочида булдым, Маридар менән һөйләштем, жюриҙа ҡатнаштым. НГ, НК, иск, оск, уск хәрефтәренә бөткән һүҙҙәргә ялғау ҡушылғанда, һүҙ менән ялғау араһына ы өҫтәп яҙыла. Мәҫәлән, хәҙерге заманда популяр һүҙҙәрҙең береһе рейтинг тигәнде алһаҡ, уға ы хәрефен ҡушабыҙ. Мәҫәлән, Рәсәйҙә Өфө дәүләт нефть университетының рейтингы юғары. Йәки отпуск һүҙе менән һөйләм төҙөп ҡарайыҡ. Отпускының аҙағында Ирәмәл тауына күтәрелдем. Был ҡағиҙәлә бер һүҙгә баҫым яһағы килә. Ул банк һүҙе. Ҡағиҙә буйынса банкыға барып аҡса һалдым булырға тейеш. Ә күптәр банкка барып аҡса һалдым тип һөйләй, яҙа. Халыҡ араһында ошо вариант киң таралған. Йәки банктың башына ҙур итеп банкаһы тип яҙыла. Банка тиеү генә дөрөҫ тә, ыҡсым да төҫлө. Ошо типта тағы бер һүҙ, мәҫәлән, боулинг. Йәштәр боулингтан ҡайтып киләм, тип һөйләй һәм яҙа. Ҡағиҙә буйынса боулингынан булырға тейеш бит. Шуға күрә телселәр ысынбарлыҡҡа иғтибар итеп, ниндәйҙер уртаҡ фекергә килерҙәр тип өмөт итәбеҙ. Элек урыҫ тип һөйләһәк тә рус тип яҙҙыҡ, гәзит тип һөйләһәк тә газета тип яҙҙыҡ. Йылдар үткәс кенә урыҫ, гәзит тигән һүҙҙәр әҙәби нормаға инеп китте. Шуға күрә банк һүҙенә лә асыҡлыҡ индереү кәрәктер. Әлбиттә, был башҡорт теле буйынса терминология комиссияһы эше булып ҡала, беҙҙеңсә. Дуҫтар, беләге көслө берҙе йығыр, белеме көслө меңде йығыр тигән мәҡәлде иҫтән сығармайыҡ. Аң-белемебеҙҙе һәр саҡ үҫтерәйек. Ошоноң менән бөгөнгө дәресте йомғаҡлайбыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.